Voilà. Attention, Minu. Lui, il veut toujours être à cheval. C'est adorable. Regarde Milo, quand on a perdu du poids, tu vas faire ça. Tu fais un tour à votre rentrée, Minu. Adorable, vraiment. Bah lui, il a aussi 29 ans. 29 ans. Malou. Allez, papa. Oh, Malou, toi, tu veux monter, mais après tu descends directement. Il a eu un mauvais passage. J'ai cru qu'il avait pas passé l'hiver, mais là, il est bien. Quickie! Quickie! Quickie!